Prezidente Repúblika kondekora eskritór timoroan Luis Cardoso ho grau kolar Orden.